tere päevast , head matemaatikasõbrad . mina olen Allar Veelmaa ja täna me lahendame ühe riigieksamülesande , mis oli siis aastal kaks tuhat kakskümmend laia kursuse eksamil . ülesanne oli siis kolmnurga ja ringi noh , õigemini ringisektori kohta . nii et ma loodan , et kõik unetud on juba üles ärganud Tallinna , Tallinnas on aeg , kellaaeg siis seitse kakskümmend kaks ja ja need , kes õpivad siis Egiptimaal , Saar- on täpselt sama kellaaeg , nii et head sõbrad , olete kõik siis oodatud vaatama järjekordset siis seeriat tra traagilises filmist matemaatika riigieksam . kõigepealt siis soovitan tellida endale minu Youtube'i kanal , sinna ma olen üles pannud siis kõik õudused , mis on seotud riigieksamiga ja kui te olete kanali tellija , siis saate esimesena teada uuest , uuest üllitisest . Need , kes jälgivad , aga vaatavad siis minu veebilehte , siis sinna väga tihti neid uuendusi üles ei pane , nii et , et soovitan siis olla kanali tellija . see ei maksa mitte midagi , aga info jõuab teieni kohe . nüüd siis ülesande juurde . ülesanne , näete , on siis selline no ma teen väikse pausi , lugege tekst läbi . võite video pausile panna muidugi . aga hakkame vaatama . jutt on täisnurkses kolmnurgast , mille tipp on siis , pange tähele , koordinaatidega viis ja neli . nii et vaatame , siis paneme sinna õigesti paika . viis ja neli , näete , see on siis selle koha peal siin siia panen siis tähed C . Need tähed , mis on ülesandes ja mis te joonisele märgite , peavad olema ikka siis täpselt samad , et siin ei hakka kogemata märkima neid suvalisi tähti . nii asub ringjoonel , näete tipp , mille keskpunkt on siis üks ja üks , no see ringjoone keskpunkt on siin , ma panen siis siia punkti A ja arusaadavalt on tegemist siis olukorraga , kus see lõik AC on selle ringjoone raadius või siis ringi raadius . nii et võiks selle R-i siia ära märkida ka , kas on vaja . ja nüüd pange siis tähele , näete , täisnurkse kolm ka üks tipp on punktis viis ja neli ringjoone peal , keskpunkt oli antud üks ja üks ühe teravnurga tipp asub ringihoone keskpunktis A , ahhaa siin punktis A ja pange nüüd tähele , teine teravnurga tipp asub X teljel . no kus kohal ta siis asub , et siit kui ta nüüd kasutataks näiteks täisnurkset kolmnurka , siis võluks üsnagi , üsnagi täpselt välja selle koha , aga loomulikult sellega me eriti riigieelarveks siin kaugele ei sõua , küll aga joonis tehes noh , annab see muidugi meile vihje , et kuhu me peame siis välja jõudma . nii et ma nüüd teen vahepeal , täiendan seda joonist , panen siin videopausile ja siis te kohe näete , et mida ma siia siis tegin . et ma ei hakka seda konstrueerimist siin teile näitama , sellepärast et sirkliga oskate niikuinii kõik ümber käia ja kui ei oska , siis on asi lootusetult hiljaks jäänud , nii et ega sellest inimkond eriti palju midagi ei kaota ka muidugi aga ma täiendan joonistu ja siis vaatame edasi . nagu tähele panete siia tekkis , näete siis ringjoon , mille raadiuseks on siis AC ja nüüd vaadake , on mingisugune imelik lõik veel tekkinud siia . ma kohe räägin , mis asi see on . nimelt , kui me vaatame seda ülesande teksti veel kord , siis vaadake , näete on öeldud eks ole , et selle kolmnurga ühe teravnurga tipp paikneb ringihoone keskpunktis , järelikult punktis A siin on teravnurk ja teise teravnurga tipp B asub X telje peal , see tähendab nüüd seda , et kui ma nüüd tõmban veel ühe lõigu , siis ma saangi kätte selle kolmnurga , näete , see kolmnurk on niimoodi , paikneb niiviisi . siis te saate aru , et jutt on täisnurkses kolmnurgas järelikult tipud seejuures on täisnurk . siin on täisnurk , siin on raadius ja nüüd ma tuletan teile meelde ühe hästi tähtsa asja , mida te kunagi õppisite , kui ma ei eksi , kaheksandas klassis . et kui mingisuguses punktis , praegu on punkt see , joonestada ringjoonele puutuja , siis on ta alati raadiusega risti . nii , nii et see sirge mille ma siin tegin , need on tegelikult selle ringjoone puutuja , mis on joonestatud punktist C . ja meid huvitab nüüd see koht , kus see puutuja läheb X teljest läbi , vot see on nüüd see punkt siin näete , mille ma siis tähistan tähega V . ja vot see tulebki meil üles leida , välja arvutada , kuigi nagu ma juba enne ka rääkisin , kaks , neli , kuus ja kaheksa et meil on selline kahtlus , et see punkt B on koordinaatega kaheksa ja null . aga nüüd me peame tõestama , et see nii on . ja nüüd hakkame vaatama . selge , punkt A on meil olemas , ma panen siia kirja , nüüd me hakkame siis punktiga üks tegelema , alapunktiga üks . punkt A on olemas , see on koordinaatidega üks ja üks . ja edasi on meil olemas punkt C , mille koordinaadid on veel viis ja neli . ja nüüd , kui ma teeksin sellise asja , vaadake , võtan vektorit CA , mitte AC , kohe räägin teile , miks CA . nii , vektor CA , A, A koordinaadidest lahutan siis C koordinaadid . no siis tuleb üks lahutada , viis on miinus neli . ja üks miinus neli , miinus kolm ja nüüd , kuna see punkt B asub X telje peal , siis see punkt B on koordinaatidega mingisugune X ja null . ja nüüd pange tähele , kui ma teen vektori CB , vektor CB , aga C on veel olemas . nii et vektor CB näete , selle C panen kirja , see on viis ja neli ja arvutan vektorid CB koordinaadid . B-st näete , tuleb X lahutada viis , jah . ja, ja nullist no, lahutan neli ja no tuleb miinus neli . Need kaks vektorit CA ja CB on risti , nii et ma pa lausa panen siia teise värviga . nii et näete vektor CA ja CB on risti . aga see tähendab automaatselt seda , et nende kahe vektori skalaarkorrutis on võrdne nulliga . ristu , ristuvate vektorite skalaarkorrutis on alati null . CA ja CB skalaarkorrutis on null , mis tähendab omakorda siis seda , et siit me saame ilmselt selle iksi kätte . kuidas me arutame vektorite CA ja CB skalaarkorrutist , väga lihtsalt esimeste koordinaatide korrutis , nii et näete , miinus neli korda , x miinus viis , pluss teiste koordinaatide korrutis , miinus kolm korda miinus neli ja see annab meile kokku nulli . ja loomulikult siit me avame sulud , tuleb miinus neli x-i , pluss kakskümmend siis tuleb pluss kaksteist ja see on null , miinus neli iksi , on no, , siit tuleb kolmkümmend kaks , tuleb teisele poole miinusega miinus kolmkümmend kaks . ja nüüd pärast seda , kui mõlemad pooled jagame miinus neljaga , saame iksi väärtuseks kaheksa . nii et vaadake , see , mida me nägime pildi pealt , eks ole , jah ja see , mis me saime nüüd arvutamise teel , on loomulikult sama . nii et sellega on meil siis see punkt B ilusasti näete kätte saadud . nii et punkti B koordinaadid , punkt üks on meil siis lõpetatud , nii et , et ma panen siia siis kirja , et otsitav punkt on , punkt B on näete , kirjutan siia B on koordinaatidega kaheksa null . no markeerin selle lause , tõmban siia üti alla ka , et siis lausele punkt lõppu ja , ja B Paul on ka kuidagi selline , vot nii korras . no näete , ei olnud midagi keerulist , eks ole , tegelikult oli siit joonise pealt see asi välja loetav , aga loomulikult korrektne arvutus siia juurde . ja nüüd vaadake viirutage siis antud ringjoonega piiratud ringi . nii ja kolmnurga abc ühisosa . ahhaa , nii ühisosa , arvutage selle täpne pindala . nii et selle kolmnurga ja ringi , näete , aga nüüd on siis see ühisosa , me viirutame ta ära ilusasti . vot nii , täpne pindala . AC , vektori AC pikkus on loomulikult võrdne raadiusega , no seda ilmselt meil läheb vaja , kui läheb , jah . aga ilmselt läheb . nii et ma panen siis kirja , et ringi pindala on pi r ruut ehk pi korda lõigu AC pikkuse ruut siis ja AC ei ole mitte vektor , vaid on loomulikult siis lõik ja selle lõigu pikkus on võrdne vektori pikkusega , aga AC , no näete , meil on CA siin olemas tegelikult , et ma saan selle AC ehk CA pikkuse siit kohe välja arvutada no, . ma korra näitan veel kord , kust ma selle vektori võtsin , näete , see on selle koha peal siin , et see on siis ruutjuur vektori pikkus on ruutjuur koordinaatide ruutude summas ehk siis tähendab miinus neli läheb ruutu ja miinus kolm läheb ka ruutu . ja see kokku , ruutjuur algab kakskümmend viis , siis on viis ühikut . nii et selle ringjoone siis raadius või ringi raadius on siis viis ühikut , nii et ma panen siis siia kirja viis pikkusünnikut . aga me ei tea nüüd seda külge bc jah . vaatame , aga bc näete , kuulge bc me saame ka kätte ilmselt , sest vaadake , mis siin on . et see on viis ja neli ja ma panen selle bc ka siia kirja , näete vektor bc . punktist see lahutame punkti b ja siis saame ilusti teada selle vektori koordinaadid , nii et C-st lahutan B , aga B oli meile koordinaadidega kaheksa ja null . nii et mis siis tuleb ? kui ma C-st lahutan B , näete , viiest lahutan kaheksa , miinus kolm . ja edasi siis neljast lahutan nulli , tuleb neli ja kui te vaatate pildi pealt vektor bc , ta viib meid kõigepealt kolm ühikut vasakule ja siis neli üles , nii et loomulikult . ja nüüd pange tähele , vektori bc pikkus on täpselt sama . nii et lõigu bc pikkus on ka viis ühikut ja see annab nüüd meile siin kõvasti infot selles mõttes , et vektor , siis see kolmnurk , ACB , kuna AC on veel viis ühikut pikk ja BC on ka viis ühikut , siis on see võrdhaarne ja täisnordne kolmnurk , mis tähendab omakorda seda , et nurk , vaadake , nurk C , A , B . nurk C , A , B on ilmselt nelikümmend viis kraadi no väga lihtne põhjus , eks ole , täisnurga juures , siin on üheksakümmend kraadi , ülejäänud kaks nurka on võrdsed , võrdhaarsed kolmnurgas on alusnurgad võrdsed , järelikult nelikümmend viis kraadi . aga see omakorda ütleb , kui nurk C A B on nelikümmend viis kraadi , siis ära viirutatud osa moodustab tervest ringist ju ühe kaheksandiku , sest kui me kolmsada kuuskümmend kraadi ehk täis pöörde , jagame neljakümne viie kraadiga , siis saame tulemuseks kaheksa . järelikult või see ühisosa , pindala , saab olla sellest ringi pindalast ainult üks kaheksandik , järelikult S on üks kaheksandik kordab , pii kordab ja raadius läheb ruutu . aga see raadius on AC ehk viis , kakskümmend viis ja meie vastus on kakskümmend viis pii kaheksandiku . ja loomulikult siis pindala ühitut , jah , on ju nii . nii et teate , vaata nüüd üle , viirutus on meil tehtud ja ühisosa täpne pindala on meil ka välja arvutatud . nii et anna nüüd veel teile hetk aega , vaadake üle , võib-olla te leiate nüüd mingisuguse ebakoha siin lahenduses , aga väga kaua jorutada pole ka mõtet , nii et eksamidel väga hullult aega pole . nii vaadake üle , siis jätkame . ja me siis jätkame selle ülesande lahendust , meil on siin veel äh, üsna , üsna palju tööd ees . nimelt äh, kui te nüüd panete tähele , siis on meil kirjutamata vastus . nii et teeme siis selle asja ära , kirjutame selle ülesande vastuse ja siis me võime tõesti öelda , et me oleme kõik asjad ära teinud , nii et siis see hästi palju , mis ma teile nagu ütlesin , ongi siis see , et me kirjutame ära vastuse ja rohkem polegi midagi teha . me oleme kõik ära teinud ja selleks , et see vastuse kirjutaja natuke hõlpsam oleks , siis ma teen selle kogu selle loo siin natuke pisemaks , nüüd kõik on korraga silme ees ja ma tõmban vastusele joone alla . kuna meil on kaks alaülesannet , siis punkt üks ja punkt kaks . ja loomulikult punkti B koordinaadid , näete paneme siis kirja , et punkt B , mille me siin välja arvutasime koordinaatidega , siis kaheksa ja null . ja võib lause ka kirjutada ette , et otsitav punkt B on no, , paneme kirja aga kui üritate kaheksa null , sellest piisab ja viirutage nüüd ja arvutage pindala ja see pindala on siis kakskümmend viis pii kaheksandikku . nii et , aga siin loomulikult seda piid kuidagi nüüd asendada tema lähisväärtusega ei tohi , eks ole , seda ma, ma arvan , et kõik saavad aru , et nii teha ei tohi . ja sellega on ülesanne lahendatud ja kui niimoodi teete , siis minu hinnangul peate te kümme punkti kätte saama . ja kui näiteks ei saa , noh , või saaks seal eksamitöö , tööd kirjutades te teate , tegite õigesti , aga pärast avastate , kui te saate tulemuse teada , et teil on seal punkte nagu vähe pandud , siis ei maksa mitte röökima hakata , vaid tuleb Harnos tellida see eksamitöö , vaadata see üle ja , ja lasta siis asjatundjal ka üle vaadata , et võib-olla on teil mingil põhjusel seal osa punkte kaduma läinud . selliseid asju mõnikord on juhtunud . nii et ülesande lahendamine on lõpetatud minu poolt , midagi ma siin rohkem ei kommenteeri . ja siis soovin teile kena päeva jätku ja ja uurige siis neid asju edasi , et eksamil võimalikult hea tulemus saada . minu poolt kõike , nägemiseni .